Kamu baru kenal. Yesus mohon itu diku horoha kurusaki. Goni hona madriku rodinasa lakaki. Nagtakas mapaduhon tuong papokomi. Asa ibu halong muton ho maaw di lang bumi. Tapasadar hata martang yang manta. Puji-puji ada tamulatian oleh Tuhan usau bahok kami Tuhan rupamu apalah di bagasan beringino. Napunguduhan oleh Tuhan ditongan di bagas ni inanamyo. Ima di siala ng jumulo. Roy inanamyo madapot toko. Jaka ari na usalpui. Apalah di bagasan sikil nali Tuhan. Punguhami rabdo akayanat kon ni na tua-tua namyon. Ro di sudia ke keluarga si solhot nasida. Nang songani hami siat tonga-tonga ni William namet meti. Tuhan dewata amanami. Tuari marsugut. Marataran nabi dan mamarluluan na torop na tua-tua nami obahinon nami. Selehon maali Tuhan tiurnyari. Asa toktong ali Tuhan. Marhati uron. Bona ni subut nami rakdo akaw dengan nasida. Laho mangulahon ulahon hawatahon nami. Naso maralo tulong monirohak. Apalah di bagasan boringinon nali Tuhan. Toktong maho tuho pasat tami daging ng dokter dinami. Asa ho Tuhan na mangaramo dinami sa luna. Padawa karagani parmarasiat kami. Asa di bagasan hari pasok kami ali Tuhan. Lau mamuji pasanga kuarmu nagadi. Napos dorohan nami Tuhan. Nauluam mulutang yang Panginoon namin. Ola mga sahog guarmo na gadi dohami. Martang yang marso batuho. Amen. Mata perdigan basai. Ala dili ado pedi hita hari pason. Talumumi adi hamuna dina marujungolu inongon sahat bagasa tiko totong di bagasa kai pasok kamuna. Nasongoni tu hari marsogot di hari nani hibul muna di ulang per sarmaton ni natuwa tom ila Tuhan mati urnyari dohot dengan ulang dohot dami na sumurung nasiani banai. Jadi songoni do ito eda nang songoni dia kapariban niba nang mga lia pasu-pasu songoni basa diri cuma na rodo hami sian huriatay huria bahali palo ala dongan sa pumani ino kami naturut hami berduka cita na merasa kehilangan ala sada na tua-tua inongon di huriata naksongoni di puman nami. Jadi itu naksongoni eda naksongoni kabariban niba ipudian ni inongon sada nama hamu asa tarjalo hamu pasu-pasu nasihat tu hatai jala sada mahamu nang diulaun tu hari marsugot. Jadi itu songoni pehata siya kami mulate ma di tu hata. Jadi inong opung sehat songoni do inong do nami ma siap punguatai selamat jalan mari hoinong selamat tinggal mari hami. Ada sada na tua-tua inong punguatai memang songoni mudo nami alai songoni mahurua pangalak ni Tuhan di inong sehat mahami na tininggal bonum jala tu sada nama punguatai tulinggan na to katikinan ro. Jadi selamat jalan mari hoinong dah selamat tinggal mari hami utima. Olo do jujut na tuwa na personi liling. Kalau songkok parsahi ko ni itorbulus perbelan na. Alayang gon na tuwa sampai 3 minggu. Saya bilang memang hari-hari saat tuan Senin sedang hari. Tadi marah
dapat dulu minggu di mana duk songgop sahita. Alaya hama di dok di sini, neng makuling marah di tonga-tonga ni mulut David. Siap selalu nahita na tinubuhon ni na 2 tahun, dilihat dulu, dilihat dua aja. Alay nuay nunga korha di mana dan boleh nunga lihat kuda. Alay kuda naima, ajar naima. Ima nuay gabe jami tadi ham. Dia jami tadi. Mulut tabering dongat tanok perjulu. Madapat Tuhani pasti ikut anu merasa kita buhado aku sih untuk masuk. Ikut tinggal untuk tado pertibio. Sudah boleh hoti tang manok tong pertibio di tengah-tengah. Jadi nang dohonon nabi syaratan itu watai ima di sada Petrus sada ayat 2 sada ma parroha hukum saroha sa pikiran ma jelas sada ma tabudau madok mau lihat tutur nomor 8 di sini manak sungguh dia be ngaluk na pikiran mo na hasusan ni pikiran mo na ale rotu hatai ikoradong diramoti di pasu-pasu hamu jala boy berguna dari damai saat tu sedario boy kita hipo lahu pamor hatun itu mau tu para dia nang sisa ini nunga manggutok kapor siapa nunga di jalur Tuhan nunga di jalur Tuhan dan kita bemadok berada sama Tuhan ingatan ni nunga nyon sudah bagi jangan deh nunga di buhul Tuhan tapi pada nama berarti yakin percaya kita nunga saha di mana anggo di arah jauh itu watai. So manima na huido honon nami jala ima gawe jabita na mangulu di hamuna sandu kata pinoparna saroha sapikiran sadaw-daw jala pasahat tamu sudena masa na di baga saroha mo na asa di bata mangula di tengah-tengah ni ngulu taon di tengah-tengah ni pagdalang ngulu taon. Jadi tapuji ma Tuhan ta di pasu-pasu Tuhan kama hatanai barita nauli gabe buhatmu di perdalangan di muluta jala ima dalata majalo pasu-pasu siya Tuhani jala ima dalata madok mauliate maka mauliateon basa di Tuhan ta tapuji ma Tuhan ta mauliate ma di Tuhan mauliate ma nang dihita sa duta so manima nagoy terpasahatani mahidi hatan di Tuhan ta doot mahidi hatan yang dohot pamiduan namin akin gabe margugo mahamu marahi pasok kamu marlas ni roha mahamu lau katulucon perdalangan ni na 2 tahun siya tongan ni pertidion sumanima si dorong nami tu hamu na salu na keluarga sumanima ipas mahamu salu na horas mahamu nahu horasi hami ba horas ma hami nama horasi hamu mulyate mari Tuhan mulyate mari salu satu nami Tuhan muna ama nami ina nami terlumuwi ma dongan nami para lalu siya tonga-tonga ni huriat tay takas di pakilalawan ruang nami amang di pagkawalongimu di kami mewakili keluarga ni na 2 namion na 2 bulungon ima opusya buron terlumuwi mamang di paparan na dia kabag pison dia di paupuna sa luna mapuparan na buat kamu mamang di toktong di tangyang muna asa toktong marsada margugu marhiti di harurong muna marhiti huriat tayak kamang marmulia harajaw ni Tuhani diganu ulaw ta dohot hapor siyaw ta maliati gudang matutong amak supaunon nami topon nami song nalukon ni upasa sasa ni sulu matong sa matukoteam nunga sahat aka ede pujian dohot tanyang muna marhite siyan parsaur maduaw ni ina namion saha may banon nami tupang gabian sahat ma tentong tu parorasan muliate mari kita Tuhan ma namang aramon kita damang doot dainang sunguni masaluk na hita na pumuringan anon butima mauliate Sentari itu naliat nalulun akara jadu inak soripare mauliate ma diaka pakka holongi muna di hari na mapay semangat dohot aka aplabul Tuhani poparani opusehat na ungkimul modino jadi amang raja inak soripare masuk kami 10 jari-jari
satu saya si majujung. Lihat kamu majo amang tiki tuhami lalau mangodasi do madok hata dari tuna tanamion apalagi ompason. Magi itu sih amang pangguan si. Paritana susu parlon pada tabo. Tinaruh manawo nyala potari. Nak soro nung ngari botoho. Baik damang majo, ala bete ko so nasema talagi. No jore tali. Bita lai. Ya, non. Kali. Asa membuat tuan ingin kami masih butuh di mapuparan di opusiat na ujungolo mandingon. Baik damang majo godang mulai. Kita ada mulut salah bagi kosen. Baik damang majo godang mulai. Damang godang mulai. Baik damang mau si godang sopa asa usopahani oputa na martua di mata panggongkomi sinasa isi dan arong di portilio imana pemula dan imana adalah akhir. Alangan dilihat di hitahangi pason dohot akka pasu-pasu tamaro hatta mandok mulai ade tongkata na martua di mata di parlau ni da inang nahuholong yamion usobahami ma amata dengan tua di mata baik damang majolo godang soba-sobai nomor tele dong marsahat mau pun tanah mertua di mata si topa langit doh tanah odoh nasa isina alanga dilihat Tuhan ini hita hai pasu doh akka pasu-pasu kata soba amat tanah mertua di mata sahat mahita tujuan non dua gabio doh akka perkurasan udah lihat jadi dukku sobahami amat tanah mertua di mata dipiki parmodingi na tua-tua nahu hahulang hanyon. Jadi maniutusi asa mengeliat kami. Asa melihat hahipason, hagabion, habarao. Dot hasangapon disudepo para ni dainang opusehat na mauli bulungon. Naksoni disuni akka na makolong ihami. May damang majolo godang mengeliati. Baik nama kodang lihat. Nagagati na Oh,
Karena semuanya usia milik mama. Tung macay na malo ma, kamu amang panggoci. Nagsulong ng mga ibabuaman. Jangan nga sa inilay kamu amang namalo nami, godang mga liyadi. Sa mga liyadi mapanggabi at parhorasan. Di pasi-pasi amat sa nomor 2 di bata tujulan noon. Tusude pagparan yung pusihat na jumolo mau dibulungon. Nagsongoni tusude akan makahulong ihami. Naro abala didikyon. Jadi alania amang namalo nami. Asa masih suksuka kami akan namar boru. Do namar hamarangi. Baik damang majo godang sapubornai. Jadi masih suksuka maison. Masih salam-salaman atau masih ante masih apa deh. Baik mama namalo nami.
mari hamu pada nami. Alang amat celas ruang nami di kamu di jalawamu. Di oleh kamu Pangeran nami. Baik pangaritaran nami sesona semangat. Aina kali ngatok lagi. Gogo ditiup sarune naya teh. Oh iya, aku nak perusik mama. Iyo. Jadi Amang kamar nami. Ngani baik kamu we godang sapu bornai. Oh, Iyo. ada. Jangan bilang apa? Jadi ngari baik danong binaking godang sapu bornai. Nga masik suga behami akan namar hula namar guru namar anak namar tahu pudoh akan namar lain. Las rohani, jelalas rohani. Opusea nang mauli bulungon. Nakpi suli biji alai pos suatu dirinya topi dan binati. Jadi sonari wedanang ma godang berhusip. Asa berhusip johan di dia di baik dai namun tuori jagungai. Ayah ini berjagung kau mana nalai dewi sajen tu mau dinatau. Jadi berhusip macam akamuna, ada kau berengong. Berhusip kau dan kau berhusip. Mana kau berhusip? Kalau kau nampe, berhusip. Serena di Tony Lamari, Seri Tony Puduman. Jadi itu nama dia mak. Anak saya yang berhusip. Si Tiru kasaran nih mak. Jadi ngatung ngas berohanami nama lo nami. Di kamu sudah bagi nami mah godang nahu bagi rohami. Jadi sonari lanjut ma amang bagi nami. Baik damang ma godang. Si Tiru kasaran. Si Tio las badomu ma tuha sahatan. Kita nama Ramarangi terlebih
hita paparan pucapan o patatu buktai na martinirohon isod do lengkap sudah siya patapati paparan na kami sakangan si P2 isod do si P3 hamu masih puran paparan na pusyalan dia matutu masih amin atau dita tu akarin yang ro di pudian ni inatanong jumolo madingo tu sadana hita do tahadulita do tanggidoli songoni nang do cahuta tu sadana hita to akarin yang ro tu kipas nama hita las maroni di pudian ni inata nong jumolo madingo akai dia tu sadana hita sadaro hita so ibe kesat sadarion di parmodingi inatanong jumolo madingo lap tu sadana mahita tu akarin yang ro masih gonggoma matodita jako kaum manauli ala sonari acara parotor harpe nakodasi jero rohani nakodasi sianang kidulita haduli songoni nang kasebur nang paradatan sudi dina makaholong ita iba kisakai pasom mengita di songonari ala iba kisak pa nakodasi odote nakodasi hiragetini lunani dota haduli angidoli iba kisatikyo jehu pasatai mato hamuna hadoli o tanggidoli bisa tiko ngaurok kami hata Dos marwata nasa matu pelsa. Oh maksud tunian ala berdal cara jogut wados marohata sisa dahata mahita teh kita namar dongkat tuba teh ate ados roha Oputugu hatamidu hatanami pas satu hata nauli hata dadinggan harus beroha hatamidu hatanami ba sama pas-pasu di hita namar marang gitu julon narion ba silopoti mahami namar maranggi bola hata atau lita dinggani nungga harus beroha hata sisa hata hita ayo makbar musik ibu satikyon sodo hami namar maranggi nomor partu sude hami nakana na nang di bagas aku tahun hahaduli nami do boru nami bisa di bagas tikyon nang do dasan nami lain nang jumolo mod dingon badamang majo godang mulai mulai mama madi uli ho panggilan nami las urut terdamang mak tu sopa ya sa pahami so do tamat tadi batado dari dulu damak tok Panginoon nami lasulut damang jo asaw ma hodasi hami jo dai nang dang jumolo mod dengon bay ma godang marhaliangi gabi emang gabi godang lihat satu mengalit kami son
hamuna hula-hula nami no aing roro hami dison ima akayana komuna pemurun muna mangadupi perpungata apalagi di bagasan tikion takas tutu songon naung taboto diari nok salpui ima narong namasa di tonga-tongata terlumu ima di tonga-tongani hamuna hula-hula nami ima dinong marujung ulu na tua-tuata ima natulang nami diari nok salpui natakas nang tutu tapa harup-harup ala di bagasan tikion jadi di haroro nami nang dihamuna karaja nami suakso nang dihamuna kapariban nami di haroro nami apala di bagasan tikion rohami akayana komuna lahu patuduan holong ni roha nami tuhamuna saluhna di parmoding ni natulang namion sian hami akaburumuna naturuk dohami berduka cita di parmoding ni natulang namion jadi songoni ma di honat tulang di soka minang akayana komu akaberem dok akaburum paadu-paadu bakem nang natulang nang bostang di julo nami pala di bagasan tikion di hari nok salpui seminggu sebelum merumah sakit to natulang pajupang dohita rodoho natulang tujabu nami ima tulu beridang ima da suku-suku mu natulang ima da rong akan nangalu di pamatangmu di suku to burumi arong goy botoho burundang di si padapol ni munat tulang arong burumi arong do inong nin nama pada saati dung di pabuha burumi tuau jala roma ho tikini tutu tulang enat tulang tuhutanami dior koto eme tutu namota nari pamatangmi di dok koto tuau lulu jebere nimu paturu donat tulang dikusuk doho tutu di dapol doho kos doraku pada saat inat tulang naik kos gajang umur doho narohaku do jada mulak doho pada saat inat tulang suguk doho didungi ho doho pada saat diri purohaku hipas do tahinat tulaki inarohaku do pada saat disunggul-sunggul mutu awas satu mibu au dungo laman arhoko tuhuta taruh donat tulang nama sahayu alerak tuhuta obe taruh nat tulang tupon lak mau ni mudu tua pada saat ini ala dong di rokoto dong amung kerizu utaruh pada saat ini nat tulang ala ima haroa parju pangata na perpuri doto nat tulang di nasalonon natulang huboto do jol mana burju do natulang maradu terlumu bitu awerem dukutada dukuboto roha datung arong hatana humurang tuhami akay nakkum akaberem kuran hak hata puda do di pasato tuhami jadi marhitay matur natulang posodorha nami diha burjommi sian hami akaya nakkum akaburum najalon ditulangi tuhani doho natulang dilabung na hinorhon yaka nauli akapabemu doot aka pakatayommu di nasalon di nasailaunon dungkuta dahami natulang jadi di selani sian hami anak komu sian hami gelengmu akaberem bagi doho tutuhani asanggi matutu diain natulang tulabung na di baito di siamun na asanggi tutu tu pudian neari di hamin saluhu na namarhiti haporsiata tutu hatta pardingkan basai posrohanami ikon zupang dohita dinganan na pinara di tuhani di surgo hasonangani imasidoron namin at tulang numay penasyan hami anak komu selamat jalan bari honat tulang selamat tinggal ma dihami aka boromuna jadi noy pe dihamuna saluhuna aka hula-hula nami akalay nami akay nang baw nami suminang aka bariwan nami
Huboto hami do mungkin namot tadi bagasan rohamunai. Sian ngolu perdaging oni akalaiku do takai nang boku do taka paribat tu saluhu na tumbot sadora di rohamuna di parmodeng ni nyon natulang namyon ima sian ngolu perdaging oni. Alai mo sian ngolu partodio ni di hamuna saluhu na kahula-hula nami pos rohatta martangnya katutuhatai di hapor siyotai ikon na jupang dohita mese di surga hasonangani marhite hapor siyota ima di tuhata Tuhan Yesus Kristusi marhite honi asa boy hita mese pajupang doh natulangon molo porsia dohita disi jadi opena di hamuna ka laiku dohot di hamuna ka saluhuna kenang boku do ka paribatu pos dorohanami di parmodengi natulangon ikon na sisadatahi mahamunyan sisadoluan sada rohamuna jalanggia matutu hobar tu pertuan ni natulang namion sai na di pasada holong na rohan satu hatai mahamuna di lamang ula hosa hobar tu pertuan ni natulang nami tuari marsugut jadi di selani di hamuna saluhu nakahula-hula nami posodorohan nami alahu berek kami do tutuna salilingon di papena muna tu natulangon di ngoluna pena huberek kami takas doi di betamuna las dorohan natulang namion jala songoni matong nang sidohonok kutu hamuna hobar diakka papena munai nong dipaksa di betamu akan uli naringgan tunak tulang namion posrohanami di hamuna saluhuna di pudianni natulangon asima rohani tu hatta perdenggan basai saya totong mahamuna tutu diramauti tu hattai saya di leon ma tutu tu hamuna aka haipason dohot aka kacang numur cutiki arin lengro jadi disilani di hamuna saluhuna aka lain nami dohot aka inang bau nami dohot aka pariwan nami di posni rohatai tujulan narion saya tu hatta matutu napasahatoni tu hamuna jadi sian hami yanak komuna si rohon nami tu hamuna hula-hula nami saluhuna asanggia matutu masih peringat todita tujulan narion asa koras mahamuna jalagabi hula-hula nami suaksoni manang hami borumuna tujulan narion jadi tuk songoni pendaing hata na bui hupas hata mi tu hamuna basa tu hata matutu na pasotan kapasu-pasuna tujulan nario di pudini na tulang namion jadi noak pena di parmodeng ni natulangon song nedokon yang gidiba nak taningan asaya semaruata tabuam ma natulangon di tangiata nasanggiat iba na parjabar di surgo nong penari di Tuhani ima di surgo hasonangani jadi open adi hamuna na malo nami naing sa nang manortor mahami ima nilaho mangodasi natulang namion dohot manoba aka hula-hula namion noak pena badamang bajolo siani kodang mula-mula las berubah kodak soba-soba jadi modate mari hamuna malu nami naing nang marliak mahami baik dawang majo naho bartusi
dan juga disiplin. Alai gabe parjulo do na beru neon edamosiako. Memang sonne do minian di tangyangmu parjulo manujulu sa ini mudo. Alai mungkin asinggo sakat ni Tuhani. Sakapta mangido mulubo inian gumajang umuri dainang natahulong yon. Alay ro Tuhani unak sailaw beho tuhaw main na. Unak sailaw beho marjagung. Unak sailaw beho tuhaw mana niliamina di jang ipol laki. Watohori na buru. Jala huingot sudi akka. Nauli na dinggan diweko nyotu inokon. Na boru amang boru akka itok kusudi. Daktar balosau holong nabi muna tuhami. Hami mewakili hula-hula muna. Martangi yang tu Jehovah dewata si top palangit dohon nasa isina. Saya di pasu-pasu Tuhan masudiak kanani hula muna. Ahana sinakaban ni rohamuna say marbidege ma oputa na martua dewata. Davot akan ni hula muna. Tanggal sudiak kabanai siya nakapamatang muna. Naksoni siya kami akan hula muna. Saya siga jangumur ma akan au poso. Ima pangiduan nami. Jadi di akhir ni hata nasya kami hula-hula muna mangidu hami Tuhan muna alamar sogot na tuon patarot tama tu para dia na satok kinani pos dorohan nami narapi tama naruhon na tuon tuinganan parsatok kinani asadong manukul-nukuli hami ka hula-hula muna na mga lias semangat tu hami ka hula-hula muna. Jadi alani sahalinai hami atas nama hula-hula poparan niyo pusiaton madok mauliate Tuhan muna disudiak kaholong na tulus na binem muna tuhami saya tetap mengidu otok Tuhamu dipuri ni inokon son na nidok ni lay deper nakin dang robe ho rejemiak 2 tahun mamereng na tuwe-tuwe edang arong beyan non istu isi matuhorok ko beyan non ulu nikam masih do mi alai dibalik ni pos roha bahwa ada sesuatu yang indah yang akan diberikan oleh Tuhan. Jelinak penang lau edamon suatungmu bahulong mutuhami akkabapamda naksoniak kalaiku tetap mahita di bagasad dami masutikul tukulan songo suhat di robian songo nima hata siak kami butima moleate Tuhan ma namang aromati hita dua di bata di kita aka namar hula-hula boru. Jadi unak pena di hamu namang namar nami asa husip pulih hami tortorami baik damang mahasahatan dohot sitio tioi.